Башкортостан Рус географик җәмгыятенең шишмәләр проектына кушыла. Уга ярашлы республика шишмәләре тирәһе төзекләндерелә. Һайлап алу интернетта тавыш бирү ярдәмендә башкарыла. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабызның кунагы Рус географик җәмгыяте Башкортостан бүлексәһенең яшьтәр клубы итәкчесе урынбасары Айгөл Камалова. Һаумыгыз. Айгөл Дусовна, был проекттың әһәмияте турында һөйләшүдән алда тәүсиратта максатын билдәләп үтәйек әле. Ни өчен? Проекттың төп максаты ул һәү сифаты тикшерелгән һәм төзекләндерелгән шишмәләрнең бердәм селтәрен булдыру һәм шул ук вакытта ошо проектта катнашкан бөтә шишмәләрнең реестрын булдыру. Күпме бундай шишмәләр был проектта нисә катнаша ала? Был проектта Башкортстанның бөтә шишмәләре катнаша ала, шулай ук был Башкортстанда гына бармай, был бөтә ил буенча бара һәм федераль бүлексә һайлап алган регионнарда ошо проект тормышка ашырыла. Башкортстандан башка, демәк башка регионнарда ала. Бөтәһендә лә Рәсәйдән. Былтыргы проектта 10 региондан 10 шишмә һайланып алып төзекләндерелде. Быел катнашучылар республиканан күпме, нисек буны һайлап алу турында улар үтәләр? Быелгы проектка 11 гариза килде. Уның был проектта катнашыр өчен һәр теләгән кеше гариза тултырып үзләренең шишмәләрен безгә тәкъдим итә ала һәм ошо урындагы РГО бүлексәһе аша без бөтә шишмәләр турында белә алабыз һәм уларның гаризала ошо шишмәнең сифаттарын, уның тирәһендә ниндәй мөһим әйберләр булган әйтелергә тиеш һәм шулай ук планлаштырылган проект шулай ук гаризага куелырга тиеш. Гаризаның тулылыгына карап шишмәләр артабанга тавыш бирүгә чыгарыла. Үткән ел 10 шишмә үтте дигәнегез. Улар шулай ук төзекләндерелә уларның тирә-ягы. Былтыргы проектта Мәскәү районында Олы Күл шишмәһе федераль РГО аксаһына төзекләндерелде һәм шулай ук тагыла 3 шишмә улар Багышлык советы аксаһына шулай ук төзекләндерелде һәм матурландырылды. Гомумән әйткәндә, Башкортстанда шишмәләр улар ни хәлдә? Беләбез, буны республика Латайсал проекты эшләп килә һәм монда иң беренче туган ягына ярдәм итәргә теләгән кешеләр, улар шишмәләрдән башлайлар, шишмәләрдә төзекләндерүдән. Буна нисек дип әйтә алабыз республикала шишмәләрнең торышы? Шишмәләрнең торышы ердә яшәгән халыктан тора. Әгәр дә урында яшәгән халык ошо шишмәләрдә курсаламаһа, артабанғы елгалар кәмү булуы бар, шулай ук яшелсәләр, бөтә урмандар да шулай ук һәүле шишмәләрдән ала һәм шишмәне әлеге вакытта курсалаган кешеләр, улар бик яхшы эш эшләй һәм был эште күбрәк кеше алып барһын дигән тәкъдим бар. Бетараф булмаһындар, туган яктан язмышына шулай бит. Буны төзекләндерү эшләре башкарыла дигән, шишмәләрдә нимә үзгәрә был реестрга ингәндә? Иң беренче сифаты ул һәүдән сифатын билдәләү, ул һәү пробалары алып, уларда анализга ибарәләр һәм алыс районнардан Өфөгә килтерергә кыенлыктар була, чөнки һәү булуы бар. Былтыргы проектта шулай булды, берничә проба менән һәм шулай ук ошо шишмәнең тирә-ягын шулай ук матурлайлар, унда эскәмияләр куялар, ял итер урындары, агастан идән түшәйләр һәм гомумән әйткәндә ошо шишмәләр кешеләрнең был ерлектә яшәгән кешеләрне һәм туристларны шулай ук был ергә галип итеп торысы һәм безнең табигатьтә, безнең Башкортстанда матурлап торган тагыла бер мөһим булдыруда. Буны әйтегез, шишмә һуының составы тикшерелә дигән. Бездә шундай легендалар бар. Я теге шишмәгә был шишмә шифалы икән, һуының һавага һаң икән дип. Был легендалар сынбарлыкка тап киләме? Буның составын тикшергәндән ысынлап та теге яки был элементтар күп файдалы дигән бармы караш? Минераль составы бөтен
төшенкеләп итеп тикшерелә һәм теге яки бул матдәләр булганлыгы ысынлап та тарафка сыга. Исбатлана, димәк. Исбатлана, иә. Һеҙ Башҡортостан бүлексәһенең йәштәр клубы да тораһығыҙ һәм бына ошо йәштәр клубының да маҡсаты, бурыстары, ни өсөн йәштәр клубы асылды, нимәләр эшләйһегеҙ, шул турала һөйләп китһәгеҙ инде. Йәштәр клубы, ғөмүмән әйткәндә, йәштәр ул беҙҙең йәмғиәттең иртәгәһе һәм уның киләсәге. Шуның өсөн Рус географик йәмғиәтендә унда оло кешеләр генә түгел, йәштәрҙе ошо уның ғөмүмән төп маҡсаты был йәмғиәттең ул Рәсәйҙе яратыу, уны ҡурсалау, тәбиғәтте һаҡлауға беҙҙең ынтылыуҙарыбыҙ шуға тапшырылған һәм әгәр ҙә беҙҙең балалар, әгәр ҙә беҙҙең йәштәр уның әһәмиәтен белеп торһалар, уларҙан ысын патриоттар, ысын граждандар киләсәктә килеп сығасаҡ. Ниндәй саралар үткәрәһегеҙ һәм йәштәр клубы? География төндө, шулай уҡ беҙ мәктәптәргә, колледждарға, башҡа уҡыу йорттарына сығып, төрлө картограф көнө үткәрдек Өфө сауда колледжында һәм топливно-энергетический колледж, башҡа колледждарға саҡырыу буйынса, үҙебеҙҙең тәҡдимебеҙ буйынса, республика буйынса күп йөрөйбөҙ. Мәктәптәр менән дә эшләйбеҙ. Шулай уҡ мәктәптәр менән дә. Ә бына һеҙҙең клубҡа бары тик география фәнен һайлаған, геолог һөнәрен һайлаған кешеләр генә килә аламы, әллә башҡа һөнәр эйәләрен дә көтәһегеҙме? Әгәр ҙә һеҙ тәбиғәтте яратаһығыҙ икән, Башҡортостандың күләмен, уның ғорурлығын өҫтәргә теләйһегеҙ икән, уны яратаһығыҙ икән, һеҙҙе беҙҙең йәмғиәттә көтәбеҙ, беҙҙең клубҡа, йәштәр клубына инегеҙ, беҙ барығыҙға ла шат булабыҙ. Клубта әүҙем йәштәр күпме? Бөтәһе лә әүҙем йәштәр. Һәм республика буйынса ниндәйҙер бүлексәләрегеҙ бармы? Сөнки бөтәһе лә Өфөгә килеп, һеҙҙең клубҡа ҡушыла алмай, бәлки райондарҙа бүлексәләрегеҙ барҙыр. Әлеге ваҡытта республика буйынса 69 бүлексә бар. Был бөтә районда ла беҙҙең бүлексәләр бар тигәнде аңлата. Һәм һәр бер теләгән кеше үҙенең район бүлексәһенә инергә мөмкин. Айгөл Илдусовна, бына бөгөн экологик мәҙәниәт тураһында күп һөйләйбеҙ. Экологик мәҙәниәтте тәрбиәләү ҙә бик мөһим. Бына ошо йәһәттән һеҙҙеке һымаҡ ойошмалар, йәмәғәт ойошмалары, йәштәр клубы һәм Рус географик йәмғиәте, Башҡортостан бүлексәһе, улар ниндәй роль уйнай? Һеҙ үткәргән ниндәй саралар та бына ошо мәҙәниәтте күтәреүҙә яҡшы роль уйнай? Беҙҙең экологияға ҡараштар иң алдынғылардан һәм беҙҙең йәмғиәт ул үҙенең иң башынан уҡ ошо экологик һорауҙарға бик ныҡ ҡараш бар инде һәм ошо экологик көмәләр генә булһа ла, ошо шишмәләрҙең реестрға уларҙы индереү генә түгел, уларҙың тирәһендә йыл һайын ниндәйҙер экологик саралар үткәрергә һәм ерҙәге халыҡ менән эш алып барыла, уларҙың мәғлүмәтте тулыһынса беләме, юҡмы тигәнде шуларҙы ла ҡараштырыу бар. Бына хәҙер шишмәләр өсөн тауыш биреү бара, шулай бит. Ҡайҙа нисек тауыш бирергә мөмкин? Шул турала шулай уҡ тамашасыларҙы иҫкә төшөрөп китәйек. Быйыл беҙҙең тауыш биреү яңы площадкаға күсте һәм ул Башҡортостандың Минцифры ярҙамында Голос РБ порталында тауыш бирә алағыҙ. 27 апрелгә тиклем һәр республика кешеһе шундай мөмкинселеккә эйә. Үҙенең тыуған яғындағы шишмәләр өсөн тауыш бирә ала һәм уларҙың төҙөкләндереүгә ҙур өлөш индерә ала. Әлбиттә, Рус географик йәмғиәтенең ошондай проекттарына ғына һалышып ятырға кәрәкмәйҙер. Һәр кем үҙ шишмәһен үҙ йылға буйын таҙа тоторға тейештер. Бына ошондай акциялар тураһында беренсе һүҙ әйтәгеҙ ине. Һәр бер районда ундай кешеләр булырға тейештәр һәм кемдер килеп яҡшыртыуҙы көтөргә кәрәкмәй. Беҙ булдырабыҙ һәр бер кеше үҙенең ауылында ҙур булмаған өмә генә
яһап, кешеләрде йыеп кына 10 кеше әллә күпме эшләй ала. Һәм безнең бәләкәй шишмәләр, бәләкәй елгалар, улар безнең зур елгага, экологиягә тотышлы бик күп әһәмият бирә. Һәм мин бәләкәй, мин нимә эшләй алам дип кенә һалынып ятмагыз. Әлбиттә, без сезнең ярдәмегезгә шат кына булабыз. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Рус географик җәмгыяте Башкортстан бүлекчәсенең яшьләр клубы итәкчесе урынбасары Айһылу Камалова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.